Kardom. Pini neli labangso alam arjanso kevangthu abang, mate nanglitum nangkelangdun, kebi kethe aklim angphar, sarpi sarphu, man peng kedo kethe keding, pipo phurung don. Neli lam arjan chokche lele do-an sitame nanglitum nangpakeng ponpo pu neli ningthe parpiklo. Lasi neli ningthe ponlo. Lasi neli pini labangso chatai abang kevangthu abangke, non malom ilitum Karbi hijanjan, mate ilitum political amen pen, mate ilitum asapso vet a-Karbi akhei angbong pen ilitum pu social media along pu chetengchet pu chebarchet do. Lasi neli sitame nangchoningri do nangtum, mate chokche lele do-an nanglitum pakeng ponpo pu neli ningthelo. Labangso neli ta nangkachinidun nangtum lalo. Athepi abangke ilitum non, ilitum Karbi Anglong kethenei abangke, non pini penap abangke ilitum APHLC lapen ke non dobom, chari ponbom BJP sorkar, lapen ke Karbi akhei, mate Karbi aphan, Karbi aman apeng kachinghon pura alangli karjap Litsong Rongphar akehai. Lasi neli pini song hamphang do-an, lapen nim dhorom do-an, lapen ke political rat chari do-an asong aphan sitame neli pupu aphan sitame ro dam ingtungte, sorsa dam ingtungte. Lasi neli kechok damde kelele do-an nanglitum pakeng ponpo pu neli ningthelo. Lasi neli pini kechengsi Karbi akhei apharman aphan pura kaduk kave ha ilitum Ru Semson Sing Ingti ilitum aphan labangso district kevanpidet pen pini arni an sitame ilitum Karbi mate Karbi voters mate rat atum, rat a-supporter atum ke pini akechokche avebom pusi neli mathadam jongdam ingtung. Sita pini arni an ta ilitum laso angdeng ansi do nangkok. Pi apot ma pulo tangte, ilitum konatlo ne kechokche, ilitum hala ridam nanglang pusi neli mathadam. Nangli neli ilitum chejong taparet, mephi chethor taparet. Ilitum pini arni an sitame ilitum theklonglo. Karbi apharman aphan, Karbi akhei aphan pura labangso aser anglong, Karbi Anglong, labangso aser anglong, ilitum hur kimo along ketok longjirji aphan seradak pen pura pini ilitum rat achari asongjapo asongjapi, khei nokbepo khei nokbepi, khei songjapo khei songjapi atum ilitum aphan ekejapon, ilitum a-voters mate rong aso atum aphan kejapon atum pini arni an sitame ilitum ning kachetheklong asongjapo pini arni an sitame ilitum theklongledet asonsi nangmandetlo. Pi apot ma pulo tangte, songjapo lahelo, khei nokbepo khei anokbepi, khei songjapo khei songjapi, mate Karbi aphan lahelo ahokpet keklem pen ilitum seradak pen ketok longjirnei pulo tangte ilitum akar-i nei ahemprek mate Article 244A halabangso akachesong angdeng nangchunpidetlo, vanpilo pulo tangte ilitum phur kimo along Karbi along ilitum seradak pen ketok jirji angdeng halahelo. Akar-i abangke pini arni an sitame ilitum dolo. Songjapo songjapi ekejapon atum, rat atum ke kechokche ave pu neli kipudam athe abangke kopima ekethanpon pini arni an ta kroipetlang. Seta ilitum aphan ekarjappi ahokpet bon pu kamatha atum ning kachethe thekser thekser riset riset atum sitame dopiklo, seta pini arni an sitame ilitum laso angdengsi dokoklo. Ilitum akesung pini ilitum thepai amang along karjap sar asonsi ilitum theklong. Lapen akangting aluti ilitum kedam nangkokji angring ason ilitum pini chechar rimrim asonsi dolo. Laso aphan ilitum aphan ekarjappiji pura ning kachetheklong asongjapo pini arni an sitame ilitum theklongledet asonsi pini hangjo hanghai nangkoklo. Athe isi asongjapo le vang sitame neli kachiningridun kangtung abangke lalo. Pini arni an sitame ilitum alam chak ateng pen kachiklem plengthorlo pu pini arni an sitame ilitum theklongledetlo. Alam aki kachechak karjume rong arat atum aphan neli pen dangloklo. Kachinidunde keledunde atum ke nanglitum nangkethan alam aki, nanglitum nangkethan alam atengsi ilitum pini nelitum abangke kroithailo. Nelitum aphan mate rat atum aphan jongdam ave bon pusi neli mathadam jinso meme. Ahokpet akachesong bon pura vi phik kedam nang. Ahokpet akachesong, ahokpet a-Karbi akhei aphan keravekpo bon, Hemprek kangthim, ilitum akar-i nei, ahok lo bon pura, viphi kedam nang, pranmui kedam nang, pini tirim teram arnam arni plangdamsi ilitum pini, ilitum beng arme pen ilitum pini chokimo ponbom, phurkimo along dokoklo, ning duk meme alam. Pini tirim teram arnam arni plangtang atum, haladak pen ilitum aphan nangchelangdunsi pini ilitum nangkachojinso amekkri ilitum kamatha labangso angdeng an sitame pini ilitum le nangkok, ning duk meme alam. Pini sarpi sarpo atum pini kachesong aphurkimo, neli atumi het kejotmo sitame, penang an arleng kesar atum along arjulong, thekdunlong, mate cho-arju damdam neli sitame. Ahut isi kachesong ahut, ahok bon pura, hem rit che-o-et, hem rit sarnung prithang prithang, hem rit arpong ave, kachirung kacherek, mate ilitum pini kopuloma pu poho, esai ekam an che-o-et, kachotiki an tikuk-et, temang-et sita dolo, ta pini pini ar laso angdeng ansi ilitum do nangkok. Lasi neli pudamji abangke, pini kehang kataram asi kedo-an atum aphan sitame neli nangchiningri abangke lapu helo. Rat apharman atum aphan, rat arong aso non ilitum aphan ason abangke duk anghoi pon are nangnelo. Nanglitum keklem nangji angdeng akethek akere songjapo songjapi, nanglitum ning isi jongsi ave, nanglitum jongsi lapu chetengchet chebarchet, nanglitum jongsi ne helo, nesi labangso phurkimo along, Karbi akhei along seradak pen ketok longjirji pu ne pu ne kachopathe lalo pulo tangte ilitum pini nelitum abangke puloma puloma nelitum abangke pini akangting atovar kedamji angring asonsi nelitum nangkamathadun, neli pen danglok. Komat alamsi karju nangpo ma, songjapo ongthu onglo, songjapo kethek kere ongthu onglo, kethek kere abangke ahoklo dopik nanglang. Sita nanglitum akethek akere nelitum aphan akejapon atum abang ning isi dodedet pulo tangte nelitum kopulo. Pini sai chotikiji asai akam do-an sitame thekthedetlo. Pini esomar aphan kacharli nangji angdeng, hala lo ma kachomatha nangji, kereng monungve jo ningdap kechoji aphan lo ma keklem kedam nangji. Longle phelang alam, pu alam ta arju meme, pu alam ta arju meme. Pini kachesong angdeng suluk sodak. Non pini penap ilitum chuhuri sai, ilitum aphan kebe keche atum policy langno apply si kethek kere songjapo songjapi atum ning isi nangpadodera, pini ilitum rong arat atum abangke nangsungdun krung khangjang pusi neli kamatha dam kachini dam. Athe pi apot ma pulo tangte, ilitum APHLC le punon, BJP le punon, mate KSA song hamphang do-an le punon sita ning isi dodedet ajok chetengchet chebarchet lake neli matha ateng pulo tangte judun-e, lapusonsi ilitum ove ove ha kedamtang anta lasonsi dambombon neli thekdundedet. Non thekdun long anke lasonsi neli jongdam ingtung, neli pu asorkar, pu aparty, pu asong, pu adhorom, pu adhormo, neli lahai jongdamde, mate akachechar abangke thek reset songjapo songjapi kachekrong atum abang ning isi thin isi dodedik. Nanglitum akejapon atum jongsi lapu kali pulo tangte nelitum ason kachongdat chot, kachotelo chot, ehem ave, nelitum arit ave atum ason rat avoters atum abangke kamanghu nang, lihi ketongdun tap, lihi ketongdun tap. Lapu APHLC alam kethan ta ahok, jumeme. Lapu BJP kethan alam ta arjumeme. Komat alam lo karjupo. Punon punon sitame ilitum abangke chethak krailo, pahemso krailo. Pini anuttin keklem kedam akrong abang nangpabelek jamlo. Ilitum akechesong ke pini la-ansi dokoklo. Lasonsi dobom lang neli kachini ateng pulo tangte nanglitum jongsi ning isi ave, laso songjapo songjapi kethek thektik thektik, kere thektik thektik nanglitum, halatum jongsi, nanglitum jongsi ning isi ave pulo tangte nelitum kopulo. Komat aphan lo ning chethepo. Laso apotsi neli nangkachiningridun kangtung Arnam atum. Pini ilitum Karbi akhei atum sungpik khangjanglo puke hangjo rat atum. Komat alam lo ne karju nei, nelitum sungkrung khangjang. Lapusi nanglitum aphan nangkachiningridun kangtung abangke ning isi thin isi dotha. Lapen ke nelitum rat avoters atum sitame penang an atum aphan abangke chiningri kangtung abangke hem rit kheti miti sai chotiki abangke ilitum non apor kederlo. Political lihidunruk lihidunruk abangke kalidet nangpo mo. Halabangso kangvai arni nangli kopu ma ka-supporter, halabang le jokdun chotno, ilitum hem rit chi-o-et pen ilitum pini labangso asai angdeng abangke ingtonsi ilitum alongle phelang pangram chai nangnelo pu neli chiningri kangtung. Lasi akedingpi pen thanthesi neli kechok damde kele damde nanglitum ko-an dovekji neliphan nangpakeng ponpo pu neli ning theparpiklo. Lapen ke nangpakengdun longbomji aphan neli channel jongsi nanglitum akimi iklang, subscribe kre atum do iklang pulo tangte nangpakengdun longbomji aphan, nangkelangdun longverji aphan subscribe ikvek tha, lapen nangli jirpi jirpo do-an aphan sitame share ik tha. Lapen ke comments along neli kechok damde kele damde along nangpakengdunpo pu neli ning thelo. Kadokave man pen kedo labangso sarpi sarpo neli channel nangkelangdun mate songjapo songjapi atum sitame chokche lili nangpakengdunpo pu neli ning thesi pini suri suri kachoro pisi kachesong nokbepo nokbepi sarpi sarpo aphan mate kangting atovar kedam joklotji aphan nanglitum kachesong atum aphan tame neli nangsorsa dundelo, jakong horang lamlun pensi neli nangpidun chotlo, kachesong along klam nangledun un-e pusitame nanglitum diya ponpo pu neli ning thesi angtonkoklo. Kardom.